Роман Ганжиоглы Михайлович, воюю в Меркулах, стою здесь на позиции с первого дня. Ну, что вам сказать? Сами видите, что здесь творится. Ну, Слов нет. Слов нету. А ты, Максим? Кадлиа Тенго Царбевич. Аԥсуа дыруа? Ко. Заҟа шәхәыцуа уара? 18-й пошёл. Нас умшәаӡои уара автоматқәа? Сшәозҭгьы арахь саауазма. Нас иҳауҳәои? Ишәасҳәои? Стоим, стреляем друг в друга. Больше что сказать? Еилгап ҳәа убоу абри? Не знаю. Если кончится, хорошо, не кончится, то оружие не бросим. Будем воевать до конца. Желаем удачи, ақәҿиарақәа шәықәсныҳәап. Американтәигьы ирҳәахьан знык, город Меркула ҳәа. Арҭ аполковникцәа, Ара итәоу зегьы хароуп, аҳамҭа рызхароуп. Ихаҵамызгьы дыҟаӡам. Зегьы ирылшоз ҟарҵеит, акы рхы имеигӡеит, ахьҭа иамкит, амла ҳамкит рымҳәеит. Уигь хәыҷык рыгзар ҟаларын, егьигь рымчқәагьы, егьырҭ рымчқәа раҟара иаамзар ҟаларын, аха рыԥсадгьыл азыҳәа игылеит. Ҳхацәа абарҭ роуп. Аҷкәынцәа макьана Меркула иаазго. Ҳхы ҳазҭогьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, аха уахьгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ахаан ҳархашҭуам, есымша цхыраароума, егьи зегь ҳарҭоит. Ус аҷкәынцәа есымша ҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы. Зегь хацәоуп, аӡәк далхны аӡәк итәы зҳәом. Анхаҩцәа роума, уахь аума, зегьы ҽеибакны аус руеит, урҭ рылоуп макьана Меркула злааиуа. Зегьы иҭабуп ҳәа, уахьгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ҳаргәалашәоит есымша, ҳадҵаалоит. Иауа ҳҩызцәагьы асалам рымаз. Уара узусҭа? Сара Асҭамыр сыхьӡуп, сымқәабуп. Командир взвода соуп, абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны аҷкәынцәа иара иоуп изхәаԥшуа, актәи амшқәа инаркны, абџьар кны, аӷа иҿагылаз дреиуоуп, аԥхьатәи, абра аԥхьаӡатәи абои анҳамаз абни БМП-қәа ԥжәаны, атҟәаны абра Декабрь мза. Уи октиабр азыҳәаны, 26, 26 сентиабр азыҳәан. Аҽынгьы дырхәит иара, аҽны аахижьҭеигьы деибашьуеит, сырхәит ҳәагьы дымтәеит, уи азын џьоукы-џьоукы реиԥш хәыҷык ихәны ицазгьы ами, уахь аҽыхәышәтәра иаанхацәазгьы ыҟоуп. Ус ҟазҵаз дреиуам, уи еиԥш еиҭа дырхәхьеит, атҟәара аҟны даан, аԥшыхәраҿ даан, аџьабаа ӷәӷәаны ибахьеит, абас иҟоу ҷкәыноуп. Ҳара ҳазмилаҭ еилаԥсаҳәоит, ақырҭуа дахьҳалатәоу, актәи амш инаркны дҳацеибашьуа Џьамбул Кәарацхелиа. Ақырҭуа ҳәа дануп, апаспорт дагьы ақырҭуоуп, иабацәа Ҵелинџьыхатәин, аха ара диит, ара дааӡеит. Сашьцәа роуп, Аԥсны роуп сахьынхо, иҳәан дҳадгылан, актәи амш инаркны дҳацеибашьуеит. Уи иара сагыруап иҳәеит. Еи, сагыруап иҳәазар акәхап уажәы, нас. Гамсахурдиа иаҳа игәы иахәа. Сара Нугзар сыхьӡуп, сарандиоуп. Иара? Иаҳҳәац ауп еиҭа иаҳҳәо, аҷкәынцәа аџьабаа збаз ртәоуп есымша иаҳҳәо, иҭахаз. Урҭ аҷкәынцәа иҭахаз рзы иаҿагыланы еибашьуеит, убырҭ ахьӡ ргарц азы иҭахаз, шәаҳҳәари. Рхы зқәырҵаз аус абри акы алҵындаз, аԥсуаа акы алҵындаз, ахәыҷқәа, адуқәа зегьы-зегьы акы ахьикылсындаз ҳәа абри азы џьабаа руеит, рыԥсадгьыл ауп рхы зақәырҵо зегьы. Абас аџьабаа азырбо. Ари абаталион аштаб еиҳабыс иҟоу роуп. Еи, усоуп. Ас акомиссар иҳаиҳәо. Ишәасҳәароуп, ара аџьабаа ӷәӷәаны избо ҳәа, абри итәоу зегьы аџьабаа ӷәӷәаны ирбахьан ҳәа. Аҷкәынцәа зегьы арҭ хәыҷқәоуп ҳәа, ашкол иҭаз дыҟан, иалымгац дыҟан, зегьы рашьыд еидгыланы аусура иалагеит ҳәа. Ари аԥхьатәи абаталион Мыркәыла еиҿикааит рашьыд Лакәыт Зарандиа. Усҟан аԥхьа абра аибашьра анҳамаз 27 сентиабр азыҳәан, ааҩык ракәын рашьыд аӷа иҿагылаз, ааҩык автоматчикцәа. Ԥшь-танк, значит, усҟан аҽны рашьыд ԥшьба БМП-қәа ҳаҭқәа иԥырҽит ҳәа. Ааҩык аҷкәынцәа имшәаӡакәа, 140-ҩык, 200-ҩык иреиҳаны, значит, аӷа, значит, ҳақәлеит убысҟан. Аха аҷкәынцәа Даҭаҟәа дахьгылоу, значит, Асҭамыр Мқәаб аԥхьа дҩагыланы, аҷкәынцәа аӡәгьы ихы имеигӡакәа, метрк шак дырмышьҭит ҳама, ԥшьба ԥшны ахәы, значит, убысҟан ҳаи ҩба ҳара аагеит, егьырҭ ҩба ҟәаҟәаса ичқачқны иаан ҳама. Уа абаталион аиҿкаара аҿахәы, значит, аџьабаа ӷәӷәаны изибеит Ҭенгиз Кәакәасқьыр. Лакәыти Ҭенгизи урҭ ҟаны ус Гәдоуҭаа иҟан, значит, Гәымсҭантәи арахь иааит амза 20 рзыҳәан, убысҟан ауп ари абаталион анеиҿкааз ҳама. Аҷкәынцәа зегьы хәы, значит, аӡәык еиԥш зегьы еидгылт, ара агыруа дыҟоуп, аурыс дыҟоуп, армяны дыҟоуп, иԥсхьоу рацәоуп ҳама. Ара, значит, аурысцәа ҳаман, значит, Урыстәылантәи иааны иҟаз аҷкәынцәагьы ҳазыҳәан еибашьуан, акабардинеццәа ҳаман, убырҭгьы ҳашьцәа реиԥш ихәыҵ ара бжьык роума ҳаҽижьуп. Аерманцәа иҟоуп зхы ақәызҵаз, значит, ҳаԥсадгьыл азыҳәан. Иуҳәауазар, значит, Мыркәылатәи абаталион, значит, уажәы зынӡаск ашана ҟаҳҵоит ҳәа, Очамчыра араион аганахьала уазхәыцуазар, иаҳа хәыҷык аџьабаа збо ҳәа абас, значит, изыԥхьаӡартә иҟоуп ҳама. Избан акәзар, аӷа Мыркәыла ақыҭа далаланы метрк изыҟамҵеит ҳама. Иара ус Қәахьынтәи, значит, наҟ самолиот лоума, значит, вертолиот лоума, значит, абомбақәа каижьуан, егьиуан, дхысуан. 25 декабр азыҳәан, так, 25, 26 декабр азыҳәан, абра, значит, дара изларҳәала, значит, усҟан ргәы иаанагон Мыркәыла иалгеит ҳәа. Зқьи-зқьи 500-ҩык иаҳаны, значит, аснаряд мацара дәықәырҵеит ҳама. Иаарымаз бџьарс идәықәымҵо ҳәа егьаанӡам, аха Мыркәыла рышьҭахьҟа шак имцаӡеит ҳама. Убри ашҭоуп, значит, аӷа иԥсы ирацәаны ҳама. Хә-танки 140-ҩык ауаа реиҳаны, значит, абра иҭадырхеит ҳама. Дара рнапала иҟарҵаз ауп абра иаҳбо зегьы-зегьы. Дара хәыҷык ауадаҩрақәагьы ҳаман. Иаҟан иҵегьы хәыҷык иҳагыз аусқәа егьи. Убри хьаас имкӡакәа, аӡәы игәы кажьны, апозициа кажьны уаҩы дымцеит, аиашаз. Зегьы-зегьы абра иҟоуп, абра иаагылаз, иаҟамызгьы асмена аҟны иаҟамыз. Урҭ акы ааҟалар ашырҳәа абра иааиуан, дахьаҟазаалакгьы. Урҭ рылоуп абри, абарҭ рҩызцәа аҷкәынцәа роуп Аԥсынра еиқәзырхазгьы. Ради этих ребят, которых мы потеряли, ради наших близких, мы до конца будем держать это оружие, и надеюсь, что победа будет за нами. Уверены в этом, что мы победим. Ради тех всех мы готовы ещё лечь за эту землю. Ради всех наших ребят, ради наших братьев. Я думаю, каждый из нас со мной согласен. И уверенно ждём то, что мы должны победить, мы обязаны победить эту войну. Дальше уже начальство, им виднее, как делать, короче. Абра 18 шықәса зхымҵыцгьы аҷкәынцәа ыҟоуп, абра Гурам Ганџьиаглы, Тенго. Урҭ жәак-ҩажәак ҳарҳәозар акәхап, нас ари аҷкәынгьы ҳаиҳәо. Конец войны как? Мы победим, это 100%. Я лично оружие никогда не положу, пока мы до конца не дойдём до Ингури. И будет победа за нами, это 100%. Желаем удачи. Исҳәоз сара, сҩызцәа аҷкәынцәа ирҳәаз, абра нас еиҳабацәа ирҳәаз, ирзымҳәаз сара иацысҵо егьыҟам, аха, иашазы аԥсадгьыл аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз даараӡа ирацәаҩуп. Иахьагьы убарҭ аҷкәынцәа ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа иҳацәцаз рус анагӡара азыҳәан ҳаҿагылоуп иахьагьы, иҳарҳәо ала ҳааиуеит. Иаҭаххар макьаназы даҽа шықәсык рҳәаргьы абра ҳтәоит, иҳарҳәо ус наҳагӡап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ҳҩызцәа ҳхы ҳаршҭып ҳәа ҳгәы иаанагом, ҳашьцәа иҭахаз убырҭ рус анагӡара азыҳәан ҳхы ақәаҳҵарц азы, ҳамч ҳалшара убранӡа инагӡаны, убри ҳгәы зышьҭны убас ҳаҟоуп. Ҳбаталион аиҿкаарагьы шаҟаз ахҭысқәа уи нас аԥхьа еиҿызкааз Лакәыт, Ҭенгиз зегьы ҳрыӡбахәқәа ара акомиссар далацәажәахьеит. Агьыс абри ҳа ҳбоиқәеи, наҟынтәи абри аџьаԥҳаны аареи еиқәшәон. Аԥхьаӡагьы абри амза 21 сентиабр наҟ Гәдоуҭа араион аҟынтәи ҳаицааит ҳара гәыԥҩык аҷкәынцәа. Убра аԥхьан акомиссар ишиҳәаз еиԥш, Ҭенгиз рыцҳа, нас убри иакәын абра акомандир баталионс иааз абыржәы аҵыхәтәанынӡа. Ҭенгиз дарбан? Ҭенгиз Гәыгәсқьыр Иларион-иԥа, Ҭенгиз абра акомандир баталионс даан, аҷкәынцәа зегьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа абои иахьа ицахьан, ирдыруан, уи раԥхьа дгылан данцоз, сара уи са дсырҽхәом, уи дара ирҳәап, аҷкәынцәа зегьы ирдыруеит, ихыларҟәышьа издырӡомызт, убри ауп дызгазгьы рыцҳа. Аха аҟны схы ласырҟәып, аха иааиуа сацәшәап ҳәа игәы иҭамызт. Убри ауп абыржәы ануаа рхәы. Ҳара Мыркәыла ҳаҷкәынцәа, Мыркәыла мацара акәӡамызт иахьеибашьуаз, Ԥақәашь, Беслахә, Лабра, Тамшь, ақыҭақәа иахьымеибашьуаз, уи нас ҳаргьы Ара абои ӷәӷәаӡа анцоз ара Беслахәаа ҳгәылацәа ракәын, ҳаиҿаҳамҭыргьы дара ҳабжьы раҳаны иҩны иаауан, Мықә аахалон, аӡәи-аӡәи ҳаицхыраауан, зехьынџьара ус акәын ҳшыҟаз. Ус ҳаҷкәынцәа ахьымеибашьыз ҭыԥ ыҟамызт. Зхысҳәаауа абас, аҷкәынцәа аӡәи-аӡәи еицхыраауан, нас атрофеи ақырҭцәагьы ҳазынрыжьуан хәыҷык-хәыҷык. Боицыԥхьаӡа иаанрыжьуан, абас ҳаҟан. Аиеи, абжеиҳара автоматума, минометума, техника, бронетехникума, зегь дара ртәоуп. Ҳрыцҳаршьан, егьшҳамамыз рбон, иаҳзааргон. Анкьа ҳаишьцәан рҳәеит, шәа шәрыцҳаума рҳәеит. Амала екипажк ҳамоуп, Тигр ҳәа, боицыԥхьаӡа ртанк рыԥсахуан, иаҳа еиӷьны ҿыц рымырхуан, ажә кажьны ҿыц рымырхуан. Урҭ зегьы Аԥсны афырхацәа ҳаекипаж полностью, ну, екипаж зегьы уахь апредставление ҟаҵоуп, Аԥсны афырхацәа ахьӡ рыхьӡыҵаны еиԥш, ара аҷкәынцәа ирацәаҩуп, ахьӡ ҵатәу аԥша змоу Мыркәыла рыӡбахә аҳәара уи ицәгьоуп, даара ицәгьоуп, зегь исҳәо. Ус аҷкәынцәа рыцҳа иҭахаз абра апосиолок Нодар Шьоуа, Ахрик Ҭежә ҳәа, убригьы абра ажәылара анцоз, нас гәыԥ-гәыԥла ицон, ҩнык аҟны аҷкәынцәа хәыҷык иааилахо иавахеит, апулемиот хысуан, аха абни Ахра Ҭежә ҳәа зызҿу, шәымшәан, шәсышьҭала, иҳәан, аԥхьа дахьындәықәлаз иара дканажьт, аха иара дызлагаз аус нарыгӡеит ишьҭахь иааиуаз иҩызцәа. Ирацәаҩны иҳацәҭахеит, аҷкәынцәа бзиақәаҵәҟьа ҳацәҭахеит. Аԥхьагылацәа роуп зегьы аԥхьатәи ахы зықәшәо. Урҭ зегьы рыӡбахә Аԥсны аҭоурых ианылароуп зегьы, ишақәнаго еиԥш, анаградақәагьы, акомиссар иаҳа ишәиҳәап, ҳаҭынчу зегь ҟаиҵахьеит, дызҿу убриоуп, аӡә дыбжьамхандаз, аӡә дмыӡындаз ҳәа. Акомиссар ҳазҿугьы, нас, Иура Гәыскьыра абра Очамчыра дынхон, иара Мыркәылатәиин, аха даналҵ дааи нахыс абра дҳадгылеит. Убас аџьабаақәа збаз рацәаҩуп, Мушьни Аҭырбаа дҳамоуп ҳара абра аҷкәынцәа ирҳәап, актәи амш инаркны абри абаталион еиҿкааны ианыҟала нахыс, асолдаҭ акранимфа, имгәа анмаҷха, данымԥха, ицәыуадаҩуп аибашьрагьы. Уи иԥсадгьыл ухьчоит, аха амла уакуангьы узеибашьуам. Убырҭ амла иамкын дҭахоит аӡәаӡәала рхәы раӡандаз ҳәа, нас арҭ аӡә ихәы аӡәы ифом, аха инапала абас ишаны, позициа цыԥхьаӡа ирызнаган, обстрел цозма уажә иахьа ҭынчроуп, аха аснариадқәа шкаҳауаз, атрактор хыхь дангылан, рхәы шԥхо рхьызыгӡо дҳабрит даҿын. Абас аџьабаа збаз рацәаҩуп, ара зегьы аӡәаӡәала уажә рыӡбахә са исгәалашәом. Са исзымдыруа дара иацырҵап аҷкәынцәа ирҳәап, аа. Джамбул. Кварацхелиа Джамбул. Мингрел? Я мингрелец сам, родился здесь, в Абхазии. На сегодняшний день я защищаю свою родину, свою землю, где я родился, где я вырос. Если так же встали бы некоторые наши братья, мои близкие, например, которые находятся напротив нас, на сегодняшний день хоть обстрела нету, ни войны, ничего, вроде бы каждому на согласие мира идём, да. Если бы они так же стали бы, как мы, может быть, на сегодняшний день уже давно уже война кончилась бы здесь, в Абхазии у нас. Иахьагьы еилабеишьа еилагеит сгәы иҭоу, абри схы иҭоу, аиааира ганы абри ҳҩызцәа иҭахаз ршьа аауа, иҳамургьы ԥсыхәа амаӡам. Иҳамургьы ҳа ҳзы аԥсра иаҭаԥсроуп. Аиааира ганы убырҭ рхы ззақәырҵаз ириаша ианаала, убырҭ дара ԥсушәа иҳаԥхьаӡаӡом, рыԥсы ҭозшәа ҳхаан ҳгәаҿы иҟоуп. Уи анаҩс, исҳәарц исҭаху, аиҳабацәа ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭон, хы ҳақәырҵон, хы ҳақәырымҵозгьы, ацхыраара ҳарымҭозгьы, ариаҟарагьы аамҭагь ҳазгаӡомызт, ариаҟарагь ҳазиааиӡомызт. Аԥхьаӡа абри Мыркәыла аибашьра аналагаз зынӡаск ирыман, хҩык ракәын автоматқәа измаз. Уигьы ҩыџьа ахатәқәа рыман, аӡәы первый день трофейно иааргеит. Убри ала абри зегьы злеиҿыркааз. Абра сынхон, сыҩнанала дахьыгылоуп, сыҩны снеиуам, сзааиуам. Шықәсык аахыс саншьцәа рҿы сцо, сҭаацәагьы зегьы ҳныҟәыргоит. Саншьцәа исықәдырхо, сгәылацәа исықәдырхом, сҩызцәа исықәдырхом. Зегьы-зегьы ҳнапы еикәыршаны ҳаибабоит, амла ҳанакуазгьы аан, ахьҭа ҳанакуазгьы аан, аха ҳгәы каҳажьӡомызт, ҳаззықәԥоз аиаша акәын, аиаша ахьаазалак ихаан ахарӡӡом. Убри нахысгьы исҳәар сҭахуп, аҷкәынцәа даара аџьабаа рбеит, даԥсуама, даҭырқәоума, даурысума, кабардинеццәоума, чеченеццәоума, Даара ацхыраара ӷәӷәа ҳарҭеит, убырҭгьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Аԥсны ахақәиҭра азыҳәан еибашьуаз, аиаша азыҳәан еибашьуаз зегьы, ҳаҩызцәа зегьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Уаҳа исҳәои? Седа, аиааира ҳазыԥшуп иахьа уаҵәы ҳәа. Хала иамургьы мчыла иаагартә ҳәоуп, ҳалшарақәа азхоит, џьаԥҳанылагь ҳаиқәшәоуп зегь рыла. Уажә иҳамоу алшара ҳамазгьы аԥхьаӡа, ари ара аамҭагьы ҳадхалаӡомызт. Уаҳа ишәасҳәари? Абри ҳара иаабаз аџьабаа, Аԥсны иаабаз аџьабаа, уаҳа дгьыл ахаан иахьакәзаалакгьы Анцәа идмырбан хәыҷгьы дугьы. Анцәа идмырбан. Лҵшәа бзиахааит убри. Ааи. Школу закончил? Нет. Чем ты собираешься быть, если война кончится? Кем собираешься стать? Ну, как сказать? Служить сперва. Сперва служить Абхазии, а потом дальше видно будет там, что будет. Дальше. Как ты думаешь, война могла и не быть? Могла. Причина в том, что могла бы не быть, если б местные наши братья, с которыми с детства воспитывались, если б стали в нашу сторону. Тогда, ну, я надеюсь, что войны не было. Спасибо, сын. Шәызхаршәырҭоу? Маҷхәыма. Ҳамоуп, ҳамоуп. Шәыфа бзиоуп. Хо. Зхара ҳамоуп, зегьы иааргеит. Аха, что больше можно сказать, больше ничего. Обеспечение тоже у нас фронтовая. Гәаԥхачара шәымазаап. Шәызхоури, уара? А? Шәызхома? Да, ҳазхароуп, ҳазхароуп. Ҳзымхар ҳауа. Шәгәалаҟара бзиоу, аҷкәынцәа? Шәгәалаҟара шԥаҟоу, шәгәалаҟара? Аҳа. Сгәы шәықәшьшьы шәгылоуп. Ухьӡу, уара? Дима. Бахтан. Анзор сыхьӡуп. Узыжәлада? Сыбгәынбоуп. Гәынбоума? Уеибашьуеижьҭеи акыр ҵуада? Хо. Ишԥоубо, аибашьра еилгап ҳәа убома лассы? Сеидра ҳақәгәыӷуеит иаауаала. Уара? Са сҭыжьуп, Раԥсҭан сыхьӡуп. Ҳауҳәои? Сейчас, егьана. Шәеиҵазырхо ҳәа акрыҟоуп шәара? Уашәа цәгьоури? Зегьы араҟа иҿыхцәан. Вы тоже здесь доросли, да? Не, они здесь раньше жили, вот они пришли себе сейчас. Сара сымқәабуп, ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп. Аӡәара деибашьуеит, аҷкәын Ешыра деибашьуеит, Шьрома даҿагылоуп, аӡӷаб дыхәны Гагра дышьҭоуп. Иахьа исарҳәеит, медсестроуп. Хьынӡасылшо схәыҷқәа роуп, срыцхраауеит. Аԥсҭазаара аҟны ҳаԥсны нхарц ҳҭахуп азоуп ҳазгәаҟуа. Аамҭа бзиа Анцәа иҟаиҵоит, Анцәа ида гәыӷырҭа дҳамам. аҿар ҳзынхарц, Аԥсны нхарц абри ауп агәаҟрас иҳамоу. Ахьӡ. Ҳа иахьара ҳа аиааира ҳазыԥшуп иаарласны. Уҿыхеит ҳәа соуп, хәыҷык. Бзиара шәықәыз, аҷкәынцәа. Иҟоу шәгәалаҟара шԥаҟоу? Иабаргәи, хара амаӡам. Шәабантәи аауа, иҟоу уахь? Апозициа. Каринча захьӡу апозициа аҟны иаауа. Шәыхьӡ шәыжәлақәа? Са Ардашьылиоуп, Нугзар сыхьӡуп. Иҳауҳәауа ҿыцу? Ҿыц, сеидру. Ҳаихап ҳәа сгәы иаанагоит. Иааиқәҿышәҭло? Иааиқәҿаҳҭлоит. Аҭак? Арахь, арахь! Аҭак ыҟоу? Аҭак аныҟоу ауп, ианаҟам ауп. Шәеигәамҵло урҭ? Ҳзыргәамҵуа. Ҳанеицәазгьы ыҟан, уажә хар ҳамаӡам. Ахысрақәа рацәоу сынтәа уажәы ҿыцу? Иаҳа имаҷуп. Маҷуп. Ргәы анҿаӷьуа зны-зынла иааҳалахысуеит. Иага ашьыламҭа шәымбо, иҟоу ҳазлагылоу, ашьа ҳалагылоуп иахьа, Аԥсынтәыла ааины иҳақәлеит егьи. Сара соуп, Аԥсынтәыла абра Маркәыла сынхоит, Аԥсынра сааӡеит, абра сиит, Чиговани Џьамбул соуп. С первого дня абџьар шьҭаҳхит ҳхыхьчара азыҳәан. Ҳара аибашьра џьаргьы иаамцаӡеит, абра ҳауп, Аԥсынтәыла ҳааӡеит. Ҳашԥаҿиеит, зегьы абра ҳаҿиеит Аԥсынтәыла азыноуп ҳазгылоу, абџьар ҳкит Аԥсынтәыла ҳахьчап ҳәа. Ҳара Гыртәыла ҳцаны ҳаибашьуеит, ҳаӡәгьы иҳааӡам. Аҭынчра ҳазыԥшуп иаарласны, зегьы убри ҳақәгәыӷуеит, ҳхәыҷқәа иаам егьи ҳаибабарц ҳҭахуп. Иаарласны аҭынчра шаалаша убри аус ҳазыԥшуп иахьагьы. Даара ахысқәагьы аан уажәшьҭа, аха уаарагьы ахысқәагь цом. Инаргәалашәо зны-зынла ҳаларыжьуеит. Убасоуп аамҭа шцо, сеидру, ижәбоит шәара иҟоу ара, шәахааԥшы-нааԥшуа. Абри аамҭоуп иахьа ҳазҭагылоу. Шәасҳәарызеи уаҳа? Аҭынчра ҳазыԥшуп иаарласны. Зегьы убри ауп изыԥшу ҳасоуп. Аиааира, аҭынчра убри ауп ҳаззыԥшу зегьы. Ажәакала. Саргьы уи ахысҳәаауа убриоуп, мамзар ара ҳаибашьуеит. Ашьҭахь шықәсык ҵуеит, 20 ашықәса ҳҭалеит ҳаибашьуеижьҭеи. Сара ара сашьа избара дгылан, ашаӡәгьы лахьхьи дтәоуп сашьа, хҩык ҳаибашьуеит. Ухьӡ ушәлоу уара? Сара Чгәан Рауль исыхьӡуп. Узԥада уара? Шоҭа Чгәан. Шоҭа Чгәан иҷкәын соуп. Шоҭа Расаӡыхьтәын ҳәа соуп абангьы. Қо, аргьы Расаӡыхьтәқәан ҳара. Ауаа зегьы ауп ҳахьиз, ҳахьааз Расаӡыхь. Нас ушьҭа арахь 15 шықәса ҵуеит арахь ҳанхоижьҭеи абра Аладахьы. Ахь аҩнахьы зны-зынла ҳнеиуеит, амзар усқәа знеиӡом. Даже ҭынч ауп, мамзар анеишьа амаӡам. Зегь абра ҳауп. Шәыҩны еибгоума? Аҩны хара макьана шәеибгазшәа иҟоуп, аха ара ҳаԥхьа иҟалаз сеидрам. Нас зегь ззыԥшу аҭынчроуп аиааира мш. Дырбартә еиԥш зегьы ишаазаалакгьы. Убри ауп зегь ҳзықәгәыӷуа. Уахь дара, арахь ҳара. Зны-зынла ихысуеит агәҿыӷь, гәыдырҿыӷьӡом. Зны-зынла аҭак раҳҭоуп. Ус агәыла бзиа еиԥш иҿуҭыр ираҳауеит уахынла, дара рыбжьқәа дырго. Иақәҿаҳҭуеит, уаҳагьы ишԥа? Уаҳагьы. Зегьы абас ауп ишыҟоу. Ишысҳәаз, сыжәлан дара, Заур. Удыруоуп уара? Саргьы абра Мыркәылтә убра сынхо, сыҩны ааигәоуп абра ааигәара. Аҩныҟа унеирц уҭахӡами нас? Изысҭахым, ибганы иҟоуп. Аҩны, аиааироуп зегьы ҳазыԥшу, ҭынч. Ус арҭ ишәҿагылоу шәара зны ус еицәажәара ҳәа акры шәоухьоума, егьоума, еибашәҳәахьоуи? Уи еицәажәарақәагьы ыҟан рҳәеит, са сыҟамызт уи аамҭазы. Ирҳәоз сыздырам. Ма имадаралагьы. Аа, акымзар акы сыздырам сара. Ҳашԥеиҿаԥшуа ҳәа шәгәы ишԥаанаго? Дареи ҳареи. Дареи ҳареи сыздырам еиҿаԥшышьа шыҟало. Даара ицәгьоуп аҳәара. Аҳәара цәгьоуп. Исызҳәом сара ду. Иҳамаз зегьы ндырҵәахьеит, уи сыздырам ҿаԥшышьа шыҟало. Ажәеинраалақәа уҩуеит, егьит ҳәа убас уҳәан-сҳәан иаҳаҳахьеит, да, убжьы ҳарҳаи абри. Ажәеинраала уеизгьы-уеизгьы са споетым, аха абра апозициа аҟны сахьтәаз сгәы ахьҿыӷьуаз акык-ҩбак зҩит. Акы аибашьра ианалагаз изыхҟьаз, шалагаз атәы. Сандро Кавсаӡе ҽыӡгас дҟаҵаны, далалеит аӷа хәымга Аԥсны. Кыргьы дааскьеит уи агәра ганы, изгоз џьишьазаап иаарласны Аԥсны. 24 сааҭ ахьҳаиҭоз азы агенерал, акапитан, чынсгьы ирҭеит аинрал, аха дзахымст аӡиас Гәымсҭа, ирацәашәа иоуит уаҟа аԥхасҭа. Нас иҭаххазаап игарц уи Тҟәарчал, итанкқәа иваргыла уаҟа иԥсишьар, аха дзахымсит ақыҭа Маркәыла, абрагь иааирԥшит ақырҭуа икультура, итанкқәа маҷымкәа уаҟа иҭахеит, иуаажәларгьы маҷымкәа наӡаӡа иаанхеит. Ҳгьежьыроуп ҳәа ҳашьҭахьҟа рыбжьқәа еиқәдыргеит, рыԥсцәа кажьны ԥыҭҩык ршьамхы рҽадыргеит. Дырҩегьых рҽазыркит ақыҭа Лабра, убрагь егьрылымшеит, ижәдыруаз, дадраа. Ҳармыхәозаап аԥсуа жәлар ангыла, рашьцәа еиқәных урҭ ианрывагыла. Ари збаз Ламинаӡе агәыхь изҵысит, Надарашвилигьы ишьамхқәа ҵысит. Аиаша шәасҳәоит, дадраа, агәра шәга, Гиа иакәым, Сталин дгылар изгом Аԥсынра. Абзиара узаҟалааит, уара, даара ҳгәырӷьеит, аиашаз. Аԥсны аиааира лассы игап ҳәа убо уара? Аԥсынра аиааира шьҭа иагеит ҳәа сақәгәыӷуеит. Иаҳгап ҳәа. Иаҳгап. Аиааира мшы анбыкәу? Иаарласны. Иалумхӡаци макьана амш уара? Иалсымхыц макьанаҵәҟьа амш. Цқьа уазхәыцида? Цеит, рацәак хара ицап ҳәа сгәы иаанагом. Уара? Ирлас ҳаилгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ухьӡи ужәла? Гергиев Алик сыхьӡ. Иҳауҳәа, Алик, уара. Даара угәырҩоит, аха. Аи, агәырҩа, Аԥсынтәыла зегь гәырҩоит уажәтәи аамҭа. Ҳақәшәеит шьҭа. Иаҳхаагеит ҳәа сгәы иаанагоит шьҭа. Ҳаилгеит шьҭа, ирлас ҳаилгоит ҳәа сшәо. Ожәбоит. Абра Иаагылоу аҷкәынцәа зегьы-зегьы абра аԥхьа иналаганы игылақәаз роуп. Рџьабаа рацәоуп. Аџьабаа ирбаз ус инымхеит. Аиааирахь ҳаихеит. Аиааира ҳгеит ҳәа ауп са сгәы ишаанаго. Аиааира иазкны ажәеинраала уаҩхьоума? Аиааира иазкны, аиааираҵәҟьа иазкым, аха ада ԥсыхәа шамам абас иаанарԥшуа жәеинраала хәыҷык зҩит еиҭа. Иахьӡысҵеит ус, Шеварднаӡе, угәы уажьеит. Аԥсынра зҭаху рацәоуп, аха ҿымҭкәа ус итәоуп. Уашьҭоуп Аԥсынра уҽкынҵа, иугеит аздач напынҵа. Абар ушьҭа 10 ҵуеит, ууаажәлар хлырҵәеит, иухәаша егьҟаумҵеит, Шеварднаӡе, угәы уажьеит, Аԥсынра узгоз џьушьеит. Аха дҳамоуп ҳара Анцәа, еиӷьугь шыҟам агәра га, уи иҳаиҭо амч, алшара, Гесгьы иамам алашара, егьшулымшо шьҭа ихаҵа, уабџьар унахан ишьҭаҵа, мамзар иуоуеит лахьынҵас, џьаҳаным ургартә умҵарс. 700-оуп. Ара сааижьҭеи, март аахижьҭеи ара сыҟан. Ара ҳгылоуп, аӡәгьы ижәбоит. Макьаназы ҳгәыӷуеит аибашьра еилгоит ҳәа. Нас ари аҷкәын иуцу уара? Уахьӡи уара? Иацуҵо иҳауҳәар. Шәасҳәари? Блокада ҳазлаҭатәу ала хар ҳамаӡам, зынӡа ибзианы ҳааиуеит. Уахьӡи уара? Са Скьышьмариоуп, Гена сыхьӡуп. Уаҳа ишәаҳҳәои, сыздырам. Ҳагәгьы хәыҷык аазар акәхап, аха аблокада ҳахьҭатәоу азы зынӡа ибзианы ҳхы ааԥхьаӡоит. Сара Мирон сыхьӡуп, Тҟәарчал сааижьҭеи февраль аахыс ара соуп. Ужәла? Скәарҷоуп. Иҟои? Иалҵып ҳәа ҳгәыӷуеит иаарласны. Шәааԥсахьоу аратәи? Ааи, макьана. Ара ҳгылоуп. Акгьы ҳхараӡамкәа иааит дара, инықәцо ҳааԥшуп, гәыӷра ҳамоуп. Еиҳабацәа ишҳарҳәо, ааҵра ҳаҿуп. Ирҳәеит, ҳцеит. Ирҳәеит, ҳцеит. Шьҭахьла ҳцартә ахаан ҳгәы иҭаҳмкыц, только ԥхьаҟа. Ԥхьаҟа, Очамчыра. Очамчыра, Аҟәа, Аԥсынтәыла, полностью. Аҵара ықәҵаны ҳара ҳтәуп, ҳара ҳтәуп. Ҳәара амаӡам. Дара аӡә даанымхар ауп. Са сБахҭанӡиоуп, Гена сыхьӡуп. Сышәзыӡырҩуеит, еилышәкаарц ишәҭаху шәсазҵаа, шәасҳәоит, издыруан сыҟам. Уара акы ҳауҳәозар, ҳаԥшуп арантәи, уара. Иаҳа ҳәатәымазар ауп. Ҳарак раҳәатәқәа рацәоуп. Абри аибашьра лассы еилгап ҳәа угәы? Еилгап ҳәа ауп ҳшыԥшу, аха сеидру макьана иҟало. Ҳрықәгәыӷуа макьана. Абра сеибашьуеит сентиабр, октиабр инаркны. Ҳгәы ҳҭахуп Очамчыра ҳалаларц. Убри азыҳәан абра ҳгылоуп аибашьра ҟалеижьҭеи. Џьабаа иаҳбо, зегьы еицаҳбоит абра иҟоу. Ухьӡуи? Алик сыхьӡуп, са Мачбоуп. Ус, аибашьра ианалага Гагрантәи, Гагра сақәшәеит, Гагрантәи абрахь сааит, убри инаркны, Гагра анаҳга амышьҭахь. Абра сыҟоуп. Уахь саҳәшьцәа ыҟоуп, сашьцәа ыҟоуп. Сашьцәа, сашьа деибашьуеит, саҳәшьа лхәыҷқәагьы ирызҳахьеит, ҷкәынцәоуп, арра ишыҟаз иақәшәеит, еибашьуеит. Абра ҳаҵгылоу ари ҳгәыԥ иахьӡуп Смольный. Абра ари ақыҭа анаҳга абра ҳаизеит, абра ҳа ҳгәыԥ ыҟоуп. Са ҳазҿу Аԥсны ахьчароуп. Аибашьра иалагаз аахыс абра ҳгылоуп. Аиааира ҳазгандаз ҳаԥсадгьыл. Аиааира гандаз ҳәа. Иаҳгартә еиԥш убо нас? О, уи ҳәа аҭахӡам, аиааира ишаҳго ҳаналагозгьы иаадыруан. Мҩала ҳазгылоу. Ҳашьцәа ирҳәо зегьы ҳаргьы ҳақәшаҳаҭуп. Аиааира азыҳәан зегь ҳаззықәԥо. Алик сыхьӡуп, Сбақаҭалиоуп. Ауп, исзымкит иара егьуп. Ихьанҭахазар ҟалап хәыҷык ари. Даарак ихьанҭахоуп, шықәсыки мызки ҵуеит, аами, даара иаҳцәыцәгьахеит шьҭа. Ашьҭаҵара? Ашьҭаҵарагьы даара ирлас ҳагәыӷуеит, на днях сеидру ҳазыԥшуп. Аиааира ҳҭахуп ҳалгарц, аибашьра еилгарц, аиааира ҳгарц. Уара араҟа Мыркәыла унхома? Са Мыркәыла, абра, чайфабрика, первый чайфабрика, подъем. Уҩны? Сыҩны сан далаханы дыҟоуп. Уахь дыҟоума? Аиҭанеиааирагьы ҳәа уцахьоума, уаахьоума уахь? Ааи. Ма разведкахь, ма аԥшыхәраҿы ҳәа. Ухабар ҳәа иудыруа? Уаанӡа уԥсы ҭан маи азыҳәан, уажә сыздырам, шьарҭқәагьы ыҟаӡам. Ҭаацәара улахьоу? Қәа. Ҭаацәара ба? Сҭаацәа, сыҷкәын Москва дыҟоуп, да. Саҳәшьа ара дыҟоуп, Тҟәарчал саҳәшьа дыҟоуп, сыҟам. Сыҟоуп уажә уахь сныҟәоит. Иҟои? Иҟои, аҭынчра ҳҭахуп, абри аибашьра еилгар, убри ҳазыԥшуп зегьы. Уаҳа исҳәои? Зегьы ишәҭаху, зегьы иаҳҭаху убриоуп. Абри ауп, абра ҳаиднагалеит, группак ауп ҳахьыҟоу. Аибашьра ҳаиднагалеит. Аишьцәа реиԥш ҳауп. Иҳарҳәо, иаҭаху, ҳаԥсадгьыл азы иаҳҭаху, ҳзышьҭоу ус анагӡара азыҳәан абра ҳгылоуп. Сара сшьниоуп, Мыркәылатәуп, Мыркәылахьы саадлеит. Аибашьра абри ианалага нахыс абра ҳгылоуп, ҳқыҭа ҳахьчоит. Сагрбоуп, Заур сыхьӡуп, Акәасқьатәиуп. Аибашьра ианалага нахыс ҳаидгыланы аибашьра ҳаҿуп раамыла. Сыкәыниоуп, Нугзар сыхьӡуп, Мыркәылтәиуп. Абра ҳгылоуп с первого дня. Ҳуамла ҳагӡоит иҳаду. Ҳқыҭа ҳахьчоит. Ҳаҩызцәа абра зегьы абриоуп, Ҟәачалнтәиоуп. Зегьы аҷкәынцәоуп. Ну, зегьы Очамчыра араион аҷкәынцәа ҳауп иҟоу. Ҳуамла ҳагӡоит иҳаду, ҳацоит арахь дааҳашьҭуан. Ҳаӷа. Ҳхәыҷқәа ҳахьчо. Ҳхәыҷқәа, ҳҭаацәа ашьҭахь акәу, гәҭынчны ицәаз азыҳәагьы. Џьабаа ҳбоит, уаҳа ԥсыхәа ҳуалуп. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам ҳамзар. Уи ԥсыхәа амам ҳәа шуҳәо, уара ус иаҳхьчартә ҳара уалс иҳадума? Ҳаԥсадгьыл ҳара ҳхьчароуп, уаҳа аӡәы изыхьчода? Са сшьниоуп, Мыркәылатәиуп. Абра аибашьра иалагеижьҭеи зегьы абра ҳаилагылоуп. Иаҳуалу акоуп, зегьы Аԥсынра ҳахьчароуп. Аҷкәынцәа иҭахахьоугьы ыҟоуп. Убырҭ ҭахаз ршьа ҳурцоуп. Ҳаԥсы ҭанаҵы аӡәгьы шьаҿак ҟаҳҵарц ҳаҟаӡам. Ҳаԥсны ахы ақәиҭхаанӡагьы абџьар шьҭаҳҵарц ҳаҟаӡам, усоуп ҳара еиҿкааны абри иаҳҳәо зегьы. Ахысрақәа шәҭахьоу арантәи ирҳәақәо аиқәшаҳаҭрақәа рҳәахьала? Аиқәтәара ирус автоматлақәа ихысуеит акәымзар, атанкалагьы ила зны-зынла иаладыршәуеит, имаҷуп. Ԥыхьа аасҭа иҳарҽынкыланы иҟоуп. Еилгап ҳәа шәақәгәыӷуама? Убри макьана ҳара рыгәра ҳазгаӡом, еилгап ҳәа. Абра аӡә дыҟамкәа зегьы иқәҵны ианцалак убысҟаноуп ҳаргьы ҳгәы нҭыжьхо ҳабџьаргьы нышьҭаҳҵо. Садлеивоуп, са Даур сыхьӡуп, Тҟәарчалтәиуп. Абра сашьцәа срыдгылан, уи ақыҭа ҳахьчоит. Аиааира усгьы иаҳтәуп. Ус иаазароуп ари, аиааира ҳа иаҳгароуп. Аҭаҭын ахара бзиа ижәбозар ҟалоит зегьы. Зегьы аҭаҭын шәахома ара? Зегьы ҳхоит, аха. Зегьы шәдырҵеит. Ара ари еихаҳәо аҭынцәырҵра ишԥашәԥсыхәо? Оо, уи иаҳҿакӡом уажәы. Уи башоуп, ҳус ҳацәыхҟьалан ҳауп. Уи аҩыза ҳҿакӡом, уи аҩыза ҳамаӡам уи аҟара. Уи хаахар ҟалап хәыҷык. Уи хаахоит, аха уи макьаназы иҳачҳап џьысшьоит, макьана уи адагьы. Иара аригьы ҷабӡом, аха ҳқьышә иамбаӡар здыри. Цырак ҩызарак ибызхаӡом, абри ауп агәазыҭра нагӡаны уахеит. Аԥсуа ҭын ажәытә ҳабацәа ишырбаз. Ари иакәзар, мышк хкьылак изхатәоу амҩахәаԥш иҟаиҵо, ирыҵәҩан зхо. Абри аҭын ахьхәарҭоу ижәбаҩы. Иахьхәарҭоу ҳәа. Зегьы амца дырбоит, ҳара иамца. Агәырҩа алахәуго уаҳа изхәарҭоу. Агәырҩа алахәымгахкәа, аҭын акыр ухәоит ҳәа ҳаҳәахьоуп. Иамыхәо аӡәыр дыҟоу абра? Абри ҳа ҳганахь уаҩ дсымбацт, наҟ аӡәыр дыҟазар сыздырам. Спортсмен, спортсмен. Аӡә дыҟазар аӡәы. Дарбан? Ҭын имыхәо дарбан? Исахаӡом. Нас абри аҭын еизкны ажәак-ҩажәак ҳазҳәеит. Убри шыбзиоугьы уаҩ ибзиан дыроумыхәоз? Уаҩы ибзиам, аха аҷкәынцәа зегьы иахәомызт, аԥадагьы иалагаз, исалагаз саҟәыҵушәа саҿуп, аха агәырҩара ахыгоит иаҳа иаарҵари? Ҳаамҭала ргоит, иахьтәоу игәырҩоит зегьы, џьабаа рымоуп. Са зны-зынла аҽызкуеит, аха уиаҟара сҽадызгалом. Уаҳа ԥсыхәа иҟалҵари? Зегьы анахәо, аха иамыхәо аҭын аха ҳгьы еицәоуп. Дара асас асоуп иҳалало, изԥахыго ари. Саханда ҳәоу баргьы? Аа, ус. Зны-зынла ус, сантәны ааигәа сгәалашәалеит. Санҳангәаалак, егьилагьы ҳҿыҵаҳкуеит. Ҭына. Аамҭала арахь Гәыбылиа иргеит. Алашароу? Аа, дара иҳамхеит, аамҭала акәымзар, иҭаҳамхоз аҩныҟа иаханы. Ҳарҭомызт. Ҳарымҭар, сынтәа иҳарҭоит иахьа. Обещание ҳарҭахьаз сыздырам, ҳаинышәар ҳәа, ҩымшыла ҳҭоит ҳәа, ҩымшыла ахысра иаҟәымҵит, асовет ҳаҭар акәу. Иааҳамго нас алашара? Уи иаарымго дара ишҳамхыз еиԥш, дара иаҳзааргар аԥхьа, нас ауп ианықәҳҵо. Иҟоу сгәы иҭазар. Уи иара дхаҳажьло. Калоев я. Я здесь родился, в Меркуле, родина моя. Война началась, я был в Карачаево-Черкесии, пришли сюда. Рядом со своими братьями, с кем вырос, родился, стоим, защищаем Родину. По нации кто вы? По нации осетин я. Смогут ли абхазы, осетины и грузины вместе жить? А в одной семье? С грузинами я не думаю, что смогут жить. А абхазы и осетины жили и будут, думаю, жить вместе дружно. Что ты считаешь родиной своей? Абхазия, Меркула. Кто что выбрал, тот то и получит. Да. Единственное, сейчас идёт, по-моему, игра политиков. Я думаю, что наш уважаемый Ардзинба постарается, и он очень многое сделал и будет делать так, чтобы наша Родина обрела независимость. За это мы будем стоять. Мы обещали в начале войны это ему, и мы своё обещание сдержим. И будем до конца с ним, пока надо будет. И будем делать то, что прикажут. Это было и будет. Назад или другого выбора у нас нет. Некоторые люди стоят вместе с нами, мингрельцы и грузины. Я приветствую их. Они знают, где ихняя родина, они по достоинству её защищают. А те, кто оружие поднял против нас, они получат своё. Все как могут, так и защищают. Здесь у нас и тыл есть. И они тоже защитники. Это не повар, тоже боец. Так что, а за свои преступления, я думаю, что они ответят. А перемирие, я имею в виду, что мы побратались, об этом разговор исключается. И не должно быть этого. Слишком дорогая цена. Очень многие наши братья, друзья, товарищи погибли. Шьарҭа, қьафурҭа. ҳазтәоу Аԥаҭар ҳаԥачалиа жәаанӡа ажәа змышәхуаз. Абра исымтәо абра дзаангыло ҳәа саҳа, Кирилл аԥсшьарҭа имазаап бара уара. Даниел Анкатаева? Ас Даниел атәира, ара Гәыниа дыҷкәына ду абдыка ихьӡуп ихәыҷкас. Уи Гир Катаева иахәлаанӡа, уахын усгьы дыцәоуп. Ари ҭыԥ кажьны узы вообще ныҟа узцо. Еиӷьу ҭыԥ. Ҳауа, ҳауа ицқьоуп. Аа, дахьгылоу аԥачалиа ҷкәынгьы азакә зысҳәогьы. Уи аԥачалиа даара ажәабжьқәа ҟаҳҵеит иахьа иҭаз. Арҭ рхы рыхьчоит ара игылан. Аԥш ларҵеит, иадрашәеит. Ишынхацәа ҩашьом. Гиа сыхьӡуп, Мыркәылатәиуп. Ҳа зегь ҳазықәгәыӷуа, ҳаҷкәынцәа зхы зқәырҵаз, аибашьра Аԥсынра иаганы, Аԥсны ахы иақәиҭны, ус иҟалозар ҳәоуп ҳазықәгәыӷуа. Са сгәыниоуп, Оҭар сыхьӡуп. Сабра аҷкәынцәа зегьы ҳаидгыланы ҳазҿу, ҳашьцәа зегьы ахы инаркны ҳазлагаз аус, ҳашьцәа рхы зқәырҵаз убри наҳагӡароуп ҳара, уалԥшьаны иҳадуп ҳаԥсынра, ахаангьы Аԥсынра шаԥсынраз иҟан, ахы еиқәиҭтәуп, ахы еиқәиҭны иҟалароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Абри аҭыԥ аҟынӡа урҭ ҭахахьоу абра ҳахьгылоу ааигәа-сигәа. Уажәы абжьара ҳахьгылоу аҭыԥ аан аӡә дырхәит. Ҩыџьа рхәхеит ари абраҟаҵәҟьа, ус аӡәгьы иҭамхаӡац. Абрахь ала днаҟаҩда ҳахьтәаз апозициа арахь ҳаиасижьҭеи ҩыџьа рхәхеит, уаҳа аӡәгьы иҭамхаӡац абра. Акәасқьатәи уажәраанӡа исҳәан еиԥш, еиҭа Беслахәынтәи абраҟа сиасит, апозициахь. Беслахә ԥшьымз ҳҭатәан, ԥшьымз уахьынтәи санааи, абраҟа агруппа ҳаман ҳара, Заганаа ҳаҟоуп. Шәеизыҟазаашьа зеиԥшроу аҷкәынцәа? Ҳаизыҟашьа ишԥа, ҭаацәак, абиԥарак ирхылҵыз еиԥш убыс ҳаҟоуп. Аӡәы ииҳәазы ҳа ҳзыҳәан убри ажәоуп. Аибашьра нҵәар, хәыҷык иаҩасшәа ишьцылан шәаҟазар, идыҵыр шәҭахымхаргьы ҟалап шәа. Аибашьра нҵәаргьы ҳара абыржәы ҳаӡәи-аӡәи ҳаицхырааны, ихҵәахьоу ҳаицхраароуп, хәыҷык згәы ҳаицхраароуп, ус ҳаицхраароуп, уаҳа иԥсыхәа ҳамаӡам, иҳамоу ахәыҷы еиҩшаны иаҳфароуп, иҳамоу ахәыҷы еиҩаҳшароуп, ҳаидгылароуп аишьцәа реиԥш, уаҳа иԥсыхәа ҳамаӡам. Зыҩны идәылырцаз ыҟоуп, зыҩны ихдырҵәаз ыҟоуп, убригьы ацхыраара иҭахуп. Ҳара иаҳзыҟарҵаз, уи дара ҩбаны ироуазар акәхап уи зегь. Наҟ. Ԥшӡала. Ана шәхәмаруеит, аха. Ԥырхагам, сара сгәаниоуп, Ушангьы сыхьӡуп, Мыркәылатәиуп, Аԥсынразын ҳаибашьуеит, уаҳа иааира ҳгап ҳәа сгәы иаанагоит. Уаҳа исҳәаӡом, аҷкәынцәа ирҳәаз иацҵан саргьы исҳәо. Ҳа ҳаԥсадгьыл ауп иаҳахьчо. Аӡәы иԥсадгьыл, ҳа ҳаԥсадгьыл аӡә дааин ҳа иҳзихьчом. Иаҳмыхьчаргьы ԥсыхәа ҳамаӡам, ҳацарҭа ҳамаӡам. Ҳаԥсадгьыл кажьын, Урыстәыла ҳцаны ҳазтәаӡом, аӡәгьы ҳаиҭахӡам. Зыԥсадгьыл казыжьыз уахьнеилак аӡәгьы пату уқәиҵаӡом. Уԥсадгьыл уара иухьчароуп. Уара угылар, нас иувагылогьы дҟалоит, иуцхраауагь дҟалоит. Иҳацхраауа рацәаҩуп, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит убарҭгьы.